Sverri, þetta búið að vera smá basl hjá ykkur, finnst mann einhvern veginn í sístu leikjum. En þið sigruðu þó núna og það skiptir miklu þegar ekki? Já, bara skiptir öllu. Við erum, það skiptir ekki það. Það var í voðlega gott að vinna leiki með einhverjum yfirburðum, en þetta bara, við erum bara að spila við hörku liði sem hættir aldrei. Og bara takmarki fyrir hvern leik er bara að ná sigri. Og í dag var þetta svolítið styrkt í fyrri hálfleik sóknarlega og varnarlega alveg ágætt með því síðasta. Og hérna, en sem betur fer þá komum við svolítið með sjálfstraust og afsakið hérna og fórum að gera þetta almennilega í seinni hálfleik. Og bara góðu sigur, virkilega góðu sigur á erfiðu stjörnunni. Er sjálfstraustu eitthvað aðeins niðri hjá okkar, hjá lykilmönnum liðsins? Ég veit það ekki, það náttúrulega kannski einhver að vera aðeins svona off hérna í hérna smá tíma, en hérna við fengum samt bara í seinni hálfleik mjög góða frammistöðu frá mörgum lykilmönnum og mér fannst hérna allir okkar lykilmenn skila nokkuð góðu sóknarlega í kvöld í öðru hvorum hálfleiknum og hérna, en varnarlega voru margar að gera virkilega vel og hérna og 2-1, við erum að fara aftur í Garðabæ og það verður náttúrulega bara enn eitt hörkur leikurinn og þannig að hefur stjarnan komið meira óvart í þessu einvígi? Það mun meiri, hafa meiri munur á þessu liðum í vetur. Já, ég er að segja, auðvitað, ég get ekki sagt, ég bjóst ekki við að við verum að fara í einhverja þægilega leiki, en þær eru búin að spila alveg svakalega vel, skilur við, bara bæði, þú veist, bara sóknarlega verið að fá mikið frá lykilmönnum og hérna, og það sem eru svona í minni hlutverkum að vera að koma inn og setja stór skot, þannig að þær eru bara virkilega erfiður andstæðingur. Ég meina þær hefðu ekki slegið Hauka út nema að vera eitthvað spunnið í þetta lið. Því að Haukar eru náttúrulega með fullt af reynslu leikmönnum og búin að unnu bikarinn hérna einhver nokkur eru röð á síðustu árum og þannig að hérna, en ég meina þetta er bara, ef einhver efaðist þá er að koma í ljós núna að þetta er bara hörkurimma og bara við þurfum öll okkar að halda til að ná að vinna þér í næsta leik. Hvaða skilaboð verður með til stelpnanna fyrir næsta leik? Þið getið klárað þetta þar? Já, ég fer bara yfir það í hérna rólegheitum og við þurfum bara að vera, þú veist, eins og í fyrri hálfleik í dag, þá vantaði rosalega bara mæta með sjálfstrausti, það voru að spila svolítið, eins og lið gerastundum, taka séns á einhverjum ákveðnum leikmönnum og meira þessar leikmönnum sem eru bara góða skyttur og allt það. Og stundum ferða öfugt onn í leikmenn og verða hikandi í staðinn fyrir bara skjóta og setja þetta og kvitta þetta bara út strax. En það gekk upp hjá þeim í fyrri hálfleik og hérna, en svo bara kom sjálfstraust í seinni hjá okkur og hérna, við kláruðum þetta vel og hérna. Stefnið að þið að klára þetta í næsta leik? Já, við stefnum að sjálfsögja það.